Den un esfuerso pa eleva nos cultura a tene un reunion importante pa asina dialoga riba diferente aspecto di importancia cu mester tene cuenta cune den futuro pa asina hiba nos cultura mas dilanti. Cultura ta algo cu nos tur tin un otro definicion p'e. Anto loke a sali for di e encuentro aki ta cu nos tin cu ban Definí kultura un tiki mas mihó, mas a mihó pa Aruba, pa nos tin un mas mihó komprendimiento pa esaki. Ta tin hopi ideanan klave ku a sali pa nos yuda promové kultura i artistanan akinan na Aruba. Anto mi ta beniut nan sigui keda up to date di loke ta bai pasa despues di reunion. Sumamente importante pa nos kuminsá bin huntu kinanan na bestuurskantoor i kuminsá pensa di kiko ta kultura, kiko ta e definishon di kultura i kon nos por promové e kultura. Nos tin diferente stakeholders ku a bin awe tardi i tambe ta tin ata i nan a bisa ku e klientenan, e turistanan ku ta bin Aruba entre awor i e futuro nan kier un authentic experience. Nan ta bin pa e local products, e local people, e local culture, e hendenan. I si nos kier pa nos turistanan ta bin bek kada aña i papia bon di Aruba, nos tin ku kuminsá na nos mes invertí den nos mes, eduká nos muchanan, nos hóbennan di kiko ta pa ta un Rubiano i tambe nos artistanan kon nos por mihorá nos artesanonan i tambe nos tin ku kuminsá pensa dus di den e di e business, e entrepreneurial mindset, kon nos por eksportá nos kreatividat, nos produktonan i. Ministerio di Cultura ta contento cu e reunion y e ideanan inovativo cu a sali padilanti pa trece asina e mehoracion den nos producto di cultura tambe. Despues di e reunion tras di lomba lo sigui cu e di dos fase di plan di maneho cultural. Tin awe i ayer ta trata pa den e banda di instansianan gubernamental pa risibí tambe nan prioridatnan pero tambe nan retonan ku nan tin i nan ta eksperensiá trahando kisas den e sektor ku artistanan pero tambe ku otro partnersnan tambe. Esaki a bin despues di rondonan di konsultashon ku a tuma lugá aña pasá huntu ku ministerio i departamento na unda ku algun punto a bin dilanti. E seshon ayer tabata pa bin huntu atrobe pa wak Si en berdad e retonan ta e retonan ku ku a wòrdu identifiká aña pasá, bo ta ta ripará ku diferente di e aktornan tabata kontentu di por a sinta huntu. Tin biaha e interkambio di perspektiva kaba por yuda ku algun reto i esei a tuma lugá ayera. Awe lokual ta ta hopi importante ta ku nos a haña algun perspektivanan sumamente interesante i importante di sektor privá, na unda ku kisas anos den sektor kultural òf bisa gubernamental ta tin algun kreensia i sektor privá tin Tambe nan bista riba e sector cultural. Manera nos a menciona un rato pasa, despues di e reunion aki tras di lomba awor, lo sigui cu e di dos fase di e plan di e maneho cultural, caminda lo traha un plan di accion pa asina desaroya e sector aki.